Pronti per la battaglia Eh, io non so manco qual è la mia arma preferita Ah, è vero Cazzo, non la fermo con quell'RBG in mano Usalo Mi sono incazzato talmente tanto che non mi ha funzionato l'abilità Cadiamo su Rainbow Six Puro, porco dobi casca pure la luce del dio Rita, voglio vederti fare almeno 4 kill 4 kill 4? Ma come? Solo 4? Noi rimaniamo umili Ma dove l'ho trovato un team di quanto che vi fa ridere così? Non esiste perché è lo stesso team di Rainbow Sapete una cosa? Anche se non siamo live, siamo esattamente così No, vabbè, dai Ho preso una cassa leggendale e c'è la pistola dentro Le akimbo Hai trovato l'RBG? Akimbo è venuto male E c'è chi, c'è chi? Rita è il bazooka Venite, i nemici di merda, venite, venite adesso Addio, cos'è Rita è il bazooka? Puntiamola la sape Ma perché ho paura? Rita, sei fuori safe, non puoi lì perché hai un bazooka, capisci? Sto ancora lutando Capito, ma cos'è? Ma ti devono forgiare le armi a te, gli gnomi di Asgard Non ho capito Ne avete uno vicino? Ti stanno inseguendo a posto No ragazzi, ce li state a portare qui? Porco, due gocce, ce li stanno a portare? Io c'ho un C4, io posso pure far salta in aria Lui c'è il bazooka Eh, oh, certo, cambia tutto Tu c'è il bazooka Guarda quanti ce ne sono Guarda la minimappa Guarda la minimappa, guarda la minimappa a sinistra Ho gli occhi laser o aiuto Vai Vabbè Ma sto bazooka non mi piace Non è quello che avevo io Rita, non ce ne fregano Ci abbiamo dato gli altri di Marti Vuol dire che adesso dobbiamo proteggere Marti Marti non può morire, capisci? 40 secondi Rita, metti in mano l'arma che vuoi potenziare Tranne l'RPG Tranne il bazooka Metti l'altra arma Ok, ti do fare Tieni l'altra arma in mano Semplicemente tieni Ok, aspetta 20 secondi e ti sale il livello dell'arma Ok Ora devo andare a vedere che arma vuol potenziare Scusatemi Va bene, l'M4 Va bene, va bene, va bene Ci sta Però potevo potenziare il naturale No, no, non si fa Non si fa No, no, non si fa Non si fa Ma Marti tranquilla Non li vedete A sinistra e noi andiamo a sinistra No, no, a destra sono Vedi, vedi Li vedi perché sono quelle siringhe rosse nella mappa Io ho la cazza di coraggio Come dice Marti Quelle barche Ma che lascio Ma sono siringhe raga Disegnate sulla mappa Ma è vero, ha ragione Marti Ma Rita ti puoi concentrare per favore? Parlano, parlano Parlano Eccoli Oh, c'è uno sul tetto Lì, dietro Pure? Dritto Rita, che cazzo Non la fai con quell'RBG in mano? Ma che è sta cosa che vuole Qua su Oh, c'è sta una cosa Una sopra su Raga, io me ne vado dentro Raga, io me ne vado dentro Nemico qui Sfondatelo Eh, l'ho craccato L'ho craccato Raga, attenzione Hai un altro, un altro Lì Cazzo Io pure io sto messo a così Levate Se fai morire tutti Sfondatelo Io ho lanciato una cosa Se ne volevo Dale, posso Per favore Per favore Aia Perché è finita E c'è un head Io sono Sfondatelo Dio santo Lo so Mi fai a riedimarla Sfondatelo Sfondatelo Salta dentro Leva sto RPG Che pesi il triplo Ti ho fatto Pesi il triplo Le coranze Le coranze Aspetta, ma me le faccio Calvi Ho capito Calvi Nemico sotto L'ho craccato quasi Sinistra Sinistra Dentro Questa è in tazona La sana del lupo Gula chiuso Nemico Lì nella finestra Rita Tu usa quel cazzo di potere Il tuo RPG Vai fatto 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 Puoi alzare Arrivano Arrivano Rita Spunta sta finestra Riz Fermi C'è da Andar via C'è da Andar via Fermi Cazzo Via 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 Io non ho fatto niente Io non ho fatto niente Prima e la prossima Di riva Con calma Con calma Hanno rianimato La mia destra Siete con me C'è gente Se volete Siete anche sopra Ricarica prima D'andare Ricarica prima D'andare E fiuzzi Il perforatore Sul terrazzo Siete Tanto dal tetto Qui era sua Dove? Non lo so Sinceramente Mi sta rinimando C'è gente sopra il mio tetto La regala Sì Lo so Indurato Rita c'è ancora L'RPG Usalo Cazzo Speravi un tizio Spare Gli porca Puttana Dietro Tiratemi Smoccate Tirate su Ok Veloci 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 Rita Attira l'attenzione Su di te Rita Attira l'attenzione Su di te Tira l'RPG In aria Brava Rita Davanti a te Davanti a te Davanti a te Sopra Salito Perché non va Perché non va Stai giù Stai giù Puttana nell'acqua Puttana nell'acqua Corazzi Corazzi Perché Dio Cristo Non andava Ma perché Cazzo Non va Mi sono Incazzo Talmente Tanto Che non Mi ha funzionato L'abilità Dio Cristo Che andiamo Su Rebo 6 Porco Mi casca pure La luce Io premevo Se dava un cangura Diabolo Poi sono Tipo Saltata Non so bene E uno Che mi dava I cacciotti Nei reni Nei reni Che era già Sott'acqua Questo Siamo su Rebo 6 Porco 2 Morale della storia Mai portare Il tuo team Su un nuovo gioco E un nuovo gioco E un nuovo gioco E un nuovo gioco E un nuovo gioco